Dibuka dulu jo si Galang Lalayo, ai, lalai, ai. Anak rajo, oh, Tambangan Lalayo, ri. Ampun baribu kali ampun, oi. Ampun sabaleyo kapalo tuan den di mayo kini, oi, nan kanduang, ai, ai. Ai, disusun jari disusun, ai. Rila jo maaf kami pinto tuan den di mayo kini, ai, nan kanduang, ai, ai. Jo bismillah kato dibuka dah. Tiok karajo ka dimulo tuan den di mayo kini, ai, nan kanduang, ai, ai. Oi, dek rintang agak ka agak, ai. Dipotong kawan sakapalo tuan den di mayo kini den nan kanduang, ai, ai. Dia karato sarai. Dicubo juo mandendangnyo tuan ai, di manyo kini, den lanyo kini. Indak ka sampai indak baoi. Kok denai ko urang tak punyo tuan oi, di manyo kini den lah mande oi. Rato Sara namonyo lagu oi. Bapak, bajadi juo di taun kini. Urang Lintau basiang padi, buangkan sajo jiraminyo, kasiah bajo kok tajadi, dek Uda simpan rasionyo, dek Uda simpan rasionyo. Indak den raso ka babuah, babuah juo lah jadinyo. Indak den raso ka barubah, barubah sayang lah jadinyo, barubah sayang lah jadinyo. Patiak saluang ambuih sarunai, tibo di lauik manggalombang. Kok indak Uda nan mamulai, indak ka denai rindu surang, indak ka denai rindu surang. Duduak tanang singo lalok lah samalam ko, bialah kami mandendangan. Dek nan kanduang tangguanglah doso, dek Da sudah baiyo baindakan lalai, sudah baiyo baindakan. Putra Papek Kusuik lai tibo, Demak, dari Kalimantan samalam kini. Kandakan lagu nan taraso lalai, lai rami wak malam kini, cucu niniak ditunggu bananyo malam minggu. Batanang-tanang mak gawai duduak, lagu sudah iko lah ka kalua. Oi, bajanji beko ka bisuak mak gawai, itu di kami nan takana lalai. Oi, Mak Sati baa kaba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak pancinto Talang Sarueh, khususnyo pancinto Saluang Dendang Cimpago Talang. Salamaik malam dunsanak nan lah hadir, nan bagabuang samalam kini. Ambo Yal Malai, ado tukang saluang mudo Alga Utama, ado Tania Cimpago. Hadir ka mangawani dunsanak tantunyo jo dendang-dendang nan rancak samalam kini. Dunsanak nan lah tibo, nan lah hadir, bantu share-share ka grup-grup Facebook nan ado, co nan biaso. Salamaik malam, Pak Sayer Men Saye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, sanak ambo urang Paguro di Lapiak Dendang Cimpago Talang. Cucu niniak kami tunggu bana kehadiran cucu niniak di malam minggu pado tanggal 31 dalam rangka memeriahkan bagurau samalam suntuak resepsi pernikahan tukang saluang mudo kito. Bantu share-share cucu niniak, Pak Samsu, Pak Samsu Tanjuang Baliak. Pak Samsu ditunggu bana kehadiran Pak Samsu, mudah-mudahan Pak Weri dari Jakarta ya. Kita tunggu jo rombongan hadir dalam rangka memeriahkan pesta pernikahan tukang saluang mudo kito. Uda Jasri Minang, salamaik malam. Pak Samsu, bantu share-share. Putra Daniel minta lagu Ciek Buyel. Alah di tangan lapeh juo. Yo baa mamaciannyo. Lah di tangan lapeh juo. Atu nak ado urang ka samalam tu dulu. Da Singo Lalok bantu share-share. Aziz Kasidik request lagu Ciek Kak Tarompa Japang. Bantu share-share, Otok Bainar, Bang Ujai Ramli, Dodi Putra, Pak Samsu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. SDCT Perbatasan Timor Leste hadir, yo. Waalaikumsalam, Pak Uji Ramli. Pak Sairman saya, selamat malam, sanak, sanak ambo urang Pagurau di mano sajo barado, dan selamat Pagurau, Uda Putra Pantai Kusuik. Selamat malam. Alisa Felia, bantu share-share, nak manonton sudah. Sudah manonton perai, bantu share. Ini nak manangih adiak. Dodi Putra, selamat malam. Arizal Caniago, salam santun malam, Bu Il. Sehat selalu dan sukses andaknyo. Selamat ulang tahun, Rimbun. Rimbun ulang tahun. Makan saya kue sudah. Ulang tahun sajo. Lah ulang tahun tadi. Hermoza Hendra. Pak Saye, Bu Il, ambo Karatok Bonjo sibuk. Terima kasih banyak selalu. Bantu share-share baliak dunsanak nan hadir, nan tibo, Uda Singo Alau. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sarato dunsanak kasadonyo bagurau dan arek dunsanak. Bantu share-share, bantu share-share. Anak Rantau DKI hadir monitor semalam kini. Semoga acaranya sukses dari awal sampai akhir. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mak Sati, Mak Sati. Abdul Muluk, selamat malam, Bang Alex. Alah video call je sia ai. Bang Alex, lah bagi nomor mah. Evi Mahrizal, Medan hadir. Terima kasih atas live-nyo, numpang monitor semalam kini, manumpang baa ko. Batua Singo Lalok. Joon Purwokerto hadir, selamat malam. Bantu share-share, jan dicaliak juo ini. Video call Abang Alex tu liak. Salam dunsanak dari Gunung Medan, mintak kado ka Bang Alex tu. Bai-bai baa lo ko, Bang Alex tu buek sakik ati kami se. Semoga bahagia andaknyo kedua mempelai, Bu Il. Amin, amin, ya Allah, amin. Dengan ucapan yang sama, siap, Bu Il, alah ambo bagi-bagikan ka grup ati tu. Pelanta Gurau Kaltim hadir, yo. Lai pulang Uda Putra Pantai Kusuik tu. Singo Lalok dikajani pulang, ah. Moga Uni Il Malai sehat selalu sekeluarga, amin. Baitu juo tukang saluang, tambah semangat tradisi Minang. Iyo, baik ndak? Tukang saluang semangat kini ko mah. Pagaruyuang hadir, Putra Pagaruyuang, selamat malam. Dodi Putra, rindu samo rindu, Cik Ni. Iyo. Singo Lalok lai buliah kami bakandak lagu samalam kini, Tania. Baa kok ka Tania mintak, yo cikgu jo nyoraan. Batua. Windra, pulang ka Sangka ciek Tania, jan lai. Tania yo urang Salimpek ko nah. Mak Gawai, assalamualaikum, SDCT. Selamat bagurau, semoga acaranya sukses sampai selesai. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mak Gawai, jan kama-kama, tetap di channel nan iko, karano beko sudah live tu lagu rilis. Hermoza Hendra, Tamangguang Jimak, Jawa Tengah hadir, yo. Mak Sabarek nan Sati, Katidiang, Katidiang. Lagu arek-arek lungga ni. Dodi Putra ka baralek ba gani bato Dodi Putra ko ndeh, mande lah sabulan urang sibuk yo kini tanyo lu kama Dodi. Eh, iyalah. Selamat malam, sanak ambo Andika, bae di Jambi, selamat monitor yo. Oke, Bu, ya. Anak Dene, tolong putakan lagu Basi Rusuah tu, judulnyo Karakok Ndak Tahu Runtuak. Jan kini, kalau kini basi nyo rancak lagunyo. Sabanta lai kaluanyo. Kalau kini rugi anak dek, Pak, jan lai. Kama diputa lengkok baliang-baliang. Jadi, dunsanak kasadoalahnyo, dunsanak nan barado di kampuang atau di parantauan, kami undang dunsanak untuak samo-samo manghadiri bagurau samalam suntuak pado tanggal 31 Desember ko di panghujung tahun 2022 dalam rangka mamariahkan alek parkawinan tukang saluang mudo kito jo tukang dendang. Kito ka bagurau samalam suntuak jo artis-artis nan dak kalah-kalah, nan dak kalah papan atasnyo. Uda Jali, salamaik malam, Uda Jali, bantu share-share. Bantu share-share. Kama lai? Kama lai? Ndeh, lagu susah-susah, nah. Di arek-arek lungga lu. Elok dimanongkan ka dipikia dulu, sagalo karajo ka dipabuek. Kalau lah padusi talampau pancimburu, parangai apak-apak onde nyo buek-buek. Kalau lah cemburu katonyo itu sayang, balabiah bana. awak lah berang. Banyak lah tabaliak di zaman sekarang. Cemburu laki-laki labiah bana kato urang. Ai, cek, cek. Onde nan Mak Katik talambek datang, asa lai datang kami sanang juo. Alah bajodoh tukang saluang jo tukang dendang, sampailah mukasuik banyak di taun ko. Kak Sutan mah berpikir, sajak mulai ko agak malangkah Kak Sutan dak tibo lai. Sadang jadi apo kini nah? Ayah pingitan. Elok manuangkan yo dipikia dulu. Eloklah manuangkan yo dipikia dulu, sagalo karajo nan ka dipabuek. Kalau si padusi talampau cemburu, oi, parangai uda tambah babuek-buek. Arek-arek lungga-lungga, jan arek bana. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, talampau bana. Arek-arek lungga-lungga, jan sampai tangga. Kalau lah cemburu, tandonyo sayang, balabiah bana kami lah berang. Banyaklah tabaliak di zaman sekarang, cemburu laki-laki labiah bana kato urang. Bere, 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 jaleh bawang murah, bini pulo di kandangan ne. Bara lah bara, bara, bere lah bere, bere, dek sayang ka uda, bia kami nan bakure. Bara lah bara, bara, bere lah bere, bere, awak pai badendang, nyo tuduah bapuleh-puleh. Bara, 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 bere, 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 jaleh bawang murah, bini pulo ditambahe. Bantu share-share dunsanak. Mantap, Bu. Ya. Oh, keren. Halo, cek. Sound. Mak Katik Bajindo, ditunggu bana hadirnyo di Salimpek tanggal 31. Bantu share-share. Oi nan tasabuik baralek gadang, nan lai marambulai jo nagaro, sadang mancaliak awak lai sanang, pulak ko dapek dek mak mamakainyo, pulak ko dapek dek mak mamakainyo. Oi nan bagurau dek salua jo dendang, baiko gurau dek mak samalam ko. Agak talambek mak kami den datang, ka mano mamak dek jak sanjo cako, ka mano mamak dek jak sanjo cako. Oi urang Padang dek jalan barampek, oi cabiak-cabiak mah tapi kainnyo. Oi nan lah ilang nyato ndak ka dapek, cari nan lain dek mah ka gantinyo. Carilah nan lain, singgo lalok ado ka gantinyo. Rancaklah bajodoh dek jo singgo lalok, ka mano pai awak lai aman. Bukalah kanduang dek mak elok-elok, bagurau lamak awak samalam ko. Nyampang bajodoh dek jo singgo lalok, ka Payokumbuah dek mak ka painyo, ka Payokumbuah dek mak ka painyo. Ah, tu nyo lah, ilang ka mano ka dicari, lautan sajo bakuliliang tu, bak bajodoh jo singgo lalok, nyo pandai baranang tu nah. Pandai baranang singgo lalok tu. Iya. Di lautan. Iya. Ah, ko nyo Mak Sati. Salamaik malam, dunsanak kasadoalahnyo. Salam dunsanak Mak Sabarina Sati. Ko nyo Katidiang Lapiak Klasik SDCT. Yelmi Indrawati, 554201027921 539. Jadi, dunsanak kasadoalahnyo, mari samo-samo kito meriahkan pesta pernikahan Alga Utama jo Ai Cimpago. pado tanggal 31 Desember ko di penghujung tahun 2022, samo-samo kito bagurau samalam suntuak jo artis-artis papan atas. Ndak kalah-kalah doh, disponsori oleh dunsanak SDCT kasadoalahnyo. Ado Bang Uji Ramli dari perbatasan Timor Leste. Ado Mak Gawai, Tungku Tigo Sajarahan, Mak Sabarena Sati, Mama Harimau Agam dari Kuala Lumpur, Malaysia, dan dari Kota Palu. Ado Pak Madi Sutan Mantari nan barado di Kuala Lumpur, Malaysia. Dunsanak kasadoalahnyo, terselenggara acara ko berkat kerjasama urang rantau jo urang kampuang, jo kru Saluang Dendang Cimpago Talang tantunyo. Mak Pado Harau, ambo siaran siang sajo, Syahirman, ndak talok malam lai. Lah ngunguah. Ditunggu lo Mak Pado tu di Salimpek. Mudah-mudahan Pak Wairi dan rombongan, Mak KB dari Jakarta, kami tunggu hadirnyo pado malam 31 di penghujung tahun 2022. Selamat malam, Tania, sabana kamek bak matoari di rambang patang. Habis suaro awak, ha. Sorak Tania aja nak kamek situ, Bang. Ada matoari. Barambang patang lo tadi. Di tampeknyo tu, Safrizon, bantu share-share. Aai lah duduak bola deknyo tu, ndak bisa diganggu gugat lai. Tania baa lai ka penggemar SDCT nan ka mambaok ko lah. Mari sama-sama kita saksikan. Tek Wek, selamat malam, Tek Awek. Anifa Guswetri, bantu bagikan ciek diak manonton se. Erlinda, Palembang hadir. Uda Jali, semoga lancar acaranyo, Bang Alga, amin. Ko Dodi Putra ko ketinggalan info. Bang Uji Ramli, selamat malam di perbatasan Timor Leste. Insya Allah nan Tania ndak ka lapeh dari tangan do Mak Katik Maju Indo. Dek Lela Bakarila nyo Bang Lek dah bahan. Bang Lek goodbye cek tadi. Tu goodbye lo cek kami. Eh, Bang Lek, Lek dak ka manyasa, Bang Lek. Manyo? Mana dia, mana? Ada dah. Bantu share-share. Ba, Mak Sati, Mak Sati lai pulang. Tunggu nah Mak Sati ya. Mary Elvia Elvia, adiak yang surang lai ma nyo ni, ko ndak nampak si kamek pi ka baralek. Jadi nak daro, nak daro tukang saluang. Eh? Yo. Jadi nak daro tukang saluang ni Mary, ka ma ni Mary? Tu caliak lah info kami, caliak-caliak di info SDCT. Ah, tu ado kami undang dunsanak kasadoalahnyo. Pade Pak Uji Ramli dua. Onde ku yo lah lamo nah. Uda Afrizal Surau Lawi. Kama se Uda da, bantu share-share. Lah lamo nah mailang ko. Yunepriati Ardini, bantu share-share. Apa sinyal? Error. Naik ke error? Makasih sinyal. Bantu share-share dunsanak kasadoalahnyo. Jadi tu Mak Sati, Mamak Harimau Agam, ma liau Mak Harimau Agam. Tu, bantu share-share. Lalai. Lalai. Alai. Tanjuang Balik, Pak Samsu di Ujuang Pantun. Error ya? Bu Asni, selamat malam ya. Semoga rasaki malam ko doa jauah. Lai tibo ibu tu malam tanggal 31. Silakan bergabung jo Mak Kayu Ican. Salam dari Jambi, Indrawati. Yo, bantu share-share. Tanjuang Balik, onde Mak Kape, pino-pino onde Mak dalam padi, olalai di dalam padi. Uda mancari da lai lapeh, takuik ino dek da, sabab dek kami, Uda oi, sabab dek kami. Tanjuang Balik, dek da Pangkalan Kape, pino-pino dek da di dalam padi. lalai di dalam ati. Cari dek Uda Ilik Lapeh, takuik indak dek tagak dek kami, lalai tagak dek kami. Salamaik malam, Bu Asni As yang berada di DKI. Salam-salam ka Pak Hermansah. Mohon doa dan restunyo dalam rangka memeriahkan pesta pernikahan Alga Utama jo Aai Cipago, Ibu Asni As. Mak Endah, nampak lewat se Mak Endah kini batu, di ma Uda, di ma Mak Endah gurau. Ndak sabandiang, ciek, kita minta lagu, dak usah agiah lai. Amak di awak se. Urang suaro urang, ampia wak minta lagu tu. Pincalang dewa, dak bisa doh Kak Sutan. Kok nak dak sabandiang, marilah. Ah, dak ka bagi lagu tu. Kami panek. Alai. Alai. Oi, Pak Samsu, lebar bakandak lagu, ka Tanjuang Balik, lebar bakandakkan, oh lalai lah bakandakkan. Kasiah ko indak dek lah jadi lalu, sayang po bilo dah basampaikan, Uda oi lah basampaikan. Putuihlah tali oi alang-alang, putuih digeser mah oi langan baju, lah lalai oi langan baju. Kok malah pendek mah oi alun sanang, ka mangganggam dek mah oi balun tahu, lah lalai oi balun tahu. Salamaik malam, Pak Madi Sutan Mantari. Bintang kosong lu kosong dari Ajo Ramli. Kalau lah sudah baralek Aai kan lai badendang juo SDCT Alga Utama. Aceh mak katik tu lai badendang lai. Lai. Oh, lai, Mak. Lai, Mak. Lai, Mak. Kok lai ndak marantau nyo mak katik ah. Iyo. Tapi kok marantau nyo tu ndak dapek aka lai. Lai, Mak. Ya. Kareh ati Mak Gawai, dinaiakan dendang nan iko. Sabananyo kami namuah ko doh. Tapi, bia nak paneh Kak Sutan, dinaiakan lagu Mak Gawai ko. Kecek Pak Samsu, bapasan bana Pak Samsu dari Muaro, nan Kak Sutan jan diagiah lagu. Eh, padi ya? Iyo, karano kini manjadi ayah pingitan. Buliah kalua tu doh. Ha. Angku pingitan. Nde agiah je lah. Dak bisa. Dak bisa doh ku. Dak bagi angku lagu. Bang Uje apa lagunya? Bang Uje Ramli, Bang Uje lagu Bang Uje, Bang Uje. Banda 10 deh, Banda 10, Banda 10. Banda 10 lagu Bang Uje. Tu tibo bintang 1000. Dunsanak kasadoalahnyo. Nan ingin bakirim bintang, silakan. Co nan biaso, eh. Ah, ko lagu Mak Gawai, ya. Selamat malam, Buya dan dunsanak kasadoalahnyo. Selamat malam, Ibu Asni As. Lai di kampuang Ibu kini kami undang ka Salimpek pado tanggal 31 Desember dalam rangka memeriahkan pesta pernikahan tukang saluang mudo kito. Jo Pak Herman ya, kayaknya. Ya. Waalaikumsalam, Pak Madi Sutan Mentari, yang merupakan salah seorang sponsor Bagurau Samalam Suntuak. Bialah kami Mak Gawai mandendangan, kandak Mak Gawai, Mak Gawai lah samalam ko. Kandak Mak Gawai ko Pak Madi lah samalam ko. Karako lah dibarindem bajunjuangan, namun batu dek karakonyo panjek juo, Bundo Lea. Oi, namun batu, oi, batunyo panjek juo. Pagawai bana nan kontan lah mamintaknyo. Oi, nan karako onde tau lah diuntuang. Alah dibari karako lah bajunjuangan. Antok lah mamanjek, mamanjek lah batuyuang. Kain marekan pagawai indak baragi. Kain panjang pagawai raginyo rancak. Samo lah dipakai dek pagawai kaduonyo. Oi, alah kanyang, lah kanyang dek umpan serak, umpan ATM dek maknyo intai juo. Itulah tandonyo pagawai ikan cilako. Oi, nan bagurau jo pagawai di tangah malam. Mantap, 500 bintang dari perbatasan Timor Leste, Laliak. Oi, nan bagurau jo pagawai di tangah malam. Lagu pagawai ko lah samalam ko. Paumbuak rusuah pagawai buliah nak riang. Oi, sajak musim pagawai umpan ATM, nan umpan serak lah tabuang lah buruak sajo. Oi, di sinan buruak manuangnyo lah tukang panciang ciek lai. Oi, malam kini mah bagurau lasuah, mintaklah lagu dek lagu nan takana. Banda lah 10 Bang Uje bakandak lagu. Oi, dek pagawai, pagawai, tolonglah danga. Lain pulo dek pagawai ko lah marusuah. Ndak dapek ikan dek pagawai indak ado baa. Dek pagawai danyuik girang banyak, oi, nan paralu bagati. Tu maha lagu nampak. Ya. Babalek, mantap, bantu share-share. 500 bintang dari perbatasan Timor Leste. Terima kasih, Bang Uji Ramli. Semoga selalu diberikan kesehatan, panjang umua, murah rasaki. Babaliak jo Bang Uji ka nagari, basuo juo kito di tampek oto bapesong. Yo sabana pandai cikgu matok, alah sudah ciek rumah nan gadang lah bataduah urang di dalamnyo. Baralah ka sanang ati di dalam, bapasan ambo ka Singo Lalok. Sabab alga lah sampai ka subarang, Singo Lalok musim pabilo ka sampainyo. Usah laweh lawik juo nan dipandangi. Eh, lah lamo lawik bapacamin, izin balayia tak ado-ado. Singo Lalok lah kacu itu nyo. Tania Cimpago, bia Mamak Sati nan mambaok ko magawai, ah, tu ah. Jadi, Tania Cimpago disponsori langsung oleh Mak Sa Barek Nan Sati dari Kuala Lumpur, Malaysia. Sabanta lai, bengking babunyi. Salam dari rantau, sanak. Buliah jaleh lo Bang Alek ka malompek dari lantai bara di apartemen ko kini, baa kok malompek lo? Sagadang ko dunia kini. Agiahlah kaputusan malam kini, Tania. Piliah Bang Alek apo Singo Lalok? Singo Lalok lah. Singo Laloknyo apo tepat waktu hadir, eh? Jaleh, Bang. Bulo lo. Ya, pa, bancak. Sajaleh lah. Kaduo-duo. Mak Sanawi. Ini siapa? Mak Sanawi, selamat malam. Pak, kaduo-duo, eh. Kaduo-duo cek Bang Alek, ah. Salah cikgu tu doh. Rodi Putra. Nyo itu sia. Beko, sudah siaran ko, video call Bang Alek. Iyo. Ah, beko nomor WA lain lo agiah ka Singo Lalok. Iyo. Ah, matian WA itu lu. Di duo. Ya. Awai Mak Gawai tu dia ya. Salam dari Bali. Jadi dah. Mak Gawai. Lah rintang dek itu sae nah, rintang 43. Uda Jali, baa kaba Uda Jali? Jadi, Tania Cimpago disponsori langsung oleh Mak Sa Barek Nan Sati. Di dunsanak kasadoalahnyo, kok ado lo ka mansponsori kami, kok, tukang saluang, tukang dendang, cikgu buliah jo. Ka nomor nan biaso. Banda Sapuluah, Bang Uje bana di ujuang pantun. Jadi, Bang Alek, tanang-tanang di apartemen malam kini dulu, ndak usah mambuah, beko lah. Kirim bintang 500 lu tu sudah tu, kok ka mambuah, Bang Alek, kok ka baranang ka Lauik Lapeh tu, pailah. Ndak ciek lah ka marusuah dek kami. Tangah malam pukua 12, badantang ombak di lauik di pantai Banda Sapuluah, Bang Uje Ramli ai. Dipandang dunia sangaik laweh, tagak dek badan lah tapawik, tapaso iman dipataguah ai. Ai Sapuluah, Banda Sapuluah dalam daerah sinan juo. Acok bana baiman taguah ka badan pulo manguruinyo Bang Uje ai. Sapuluah, Banda Sapuluah, di sinan bana talataknyo, bara bana iman ka taguah Bang Uje, mancaliak galak manihnyo wak sansai juo. Op, sabanta. Ayam sikua batali duo Tania du. Iyo, Bang Alek jo Uda Singo Lalok. Eh, namuah tu ko. Tu Bang Alek, iyo lah baduo. Nah. Baa Uda Singo Lalok komen-komen. Siapo nan capek tibo di salimpek, ah, itu mambaok Tania nah. Kok ndak Mak Sakti mambaok jadi minantu. Tagak bendera merah putiah, tampak dari Pulau Aia, tando nagari Salamparang ko Bang Uje ai. Malai mandanga kaba saia ko bacarai ikan jo aia, tantu mularai salah surang ai. Eh, bagurau bakandak lagu, eh, bagurau saluang jo dendang. Di siko awak mangko ragu lah Bang Uje. Tukang saluang jo tukang dendang. Salam untuak dunsanak sadonyo di Simpang Tigo Magek, salamaik mandangakan kecek Bang Uje ko. Lagu Bang Uje spesial untuak urang Simpang Tigo Magek, salamat mandangakan. Oi, kok mati pameh tanpa buru, kubuakan di tanah data, di dakek batang limau lunggo, Bang Uje ai. Oi, kok mati Bang Uje dolu, nantikan malai di padang mahsyar, sasimpang jalan ka sarugo ai. Oh, bagurau samalam nangko, Banda Sapuluah dimintaknyo. Oi, kok capek kiamaik tibo dek Bang Uje, tukang dendang masuak sarugo ai. Ado nan ka pai? Yo, tukang dendang. Baa masuak sarugo? Nyo, urang sanang dinyo. Itu masuak sarugo nyo. Lagi lai. Uni Mesra. Eh, indak. Mesra Caniago. Mak Saf, Mak Gawai. Mak Gawai. Bayaran Mak Saf barek nan sati, bialah amatur dibaok ka Sinar Riau, tania bana bajalan sorang ko Mak tukang anjuang layang-layang lapiak guru SDCT, oh, tania bajalan surang ka Sinar Riau samalam ko. Kalau jo ambo gampang sajo urusannyo, Cikgu. Asa lai jo bintang panggantinyo, bia ambo rilakan sajo tania Cikgu Malai deh. Suai. Tu suai. Tu yo, sehati wak nah udah Singo Lelok. Cikgu citu lo dah. Citu lo lah. Satibo bintang mati ah. Kok ka manggu malai. Ka manga. Ndak ka kami pikia tu. Ha, ba Dewan Pono dah. Tu lo lah. Urang-urang cikgu kena cik Allah dah. Zainal Arifin, mantap ya, bantu share-share. Apolagi udah Zainal Arifin bakirim bintang. Tu mantap lo lah nah, dari nan iko. Lah, Sinar Riau, Cikgu, buliah duduak. Mak Sati bana di ujuang pantun. Sabab baa dek baitu. Tania Cipago ko alah dijamin dek Mak Sati 3 ari 3 malam di rumah Alga. Jadi, mulai parhitungannyo Kamis, Jumat, Sabtu, Jumat, Sabtu, Minggu itu Tania lah ditahan dek Mak Sati di rumah Alga, ndak buliah pulang-pulang, tetap standby sajo di situ. Ah, iyolah. Ya, mantap. Oi, nada bakandak ka Sinar Riau, Mak Sati bana nan kanduang, oi, samalam ko. Mak Sati bana nan bakandak samalam ko. Lah patuik bana ati den risau, dek ayah sikua bangalek duo talinyo. Di ma lah nyo kini bangalek, tolong banakan. Koto bana ambo si Sinar Riau, baliak manambah kunen, oi, dari pakan, oi, baranti tantang nan kanduang, oi, dan Tarakah mandeh jo urang rantau, ka pintu tanggi nan kanduang bakaluakan. Oi, ka pintu tanggi nan kanduang bakaluakan. Pakanbaru taratak bulu, palabuahan kapa nan kanduang, oi, dari siang. Oi, mambuek gambia nan kanduang dari Bangkinang. Jauah pakirim si dagang jauah, sayang bacampua Mak Sati, oi, nan, oi, sayang bacampua Mak Sati nan jo tarakah. Onde danalah Sinar Riau di pandakian. Saluang tolong sampaikan. Manih tabunyo urang Sungai Landih, biasa patah serak, masati taserak sajo. Oi, sapatah serak, masati, oi, serak sajo. Sakik di badan, oi, agak ganjia, bia dukun tak pandai, masati, oi, baubeknyo. Oi, dukun tak pandai, masati, oi, baubeknyo. Oi, nan tomelah barakik-rakik, dek sampai juo nan kanduang samalam ko. Onde lah masati sampai juo samalam ko. Antahlah apo namo panyakik, dukun manawa, manawa lah damam pulo. Oi, dukun manawa lah nan kanduang, oi, damam pulo. Artinyo, Sinar Riau, Mak Sati bana di ujuang pantun, baitu gurau samalam ko. Di ma lo awak ndak ka risau, urang lah sampai dek urang lah lalu, nan dek awak indak juo. Iyo. Betul lah? Iyo, nah. Indak talok lah. Iyo. Indak talok dek awak. Mana ya? Iyo, iyo, iyo. Bisa aja. Hah? Malai. Iyo. Kama diputa lekok baliang-baliang bisa deh. Itu. Iyo. Indak. Iko, iko. Iyo, bisa, Pak. Bapantun ciek lu anak denai. Aua sarumpun ateh bukik, ambiak sarueh kasumpitan, untuak manyumpuik batuang bundo. Agak taraso tingginyo langik, dek mandanga singo lalok mandapekan. Bang Alek, dima talataknyo? Tolong dibacokan duo kali anak denai. Bang Alek ka mambu deh, Pak. Aua sarumpun ateh bukik, ambiak sarueh kasumpitan, untuak panyumpik batuang bundo. Oke. Agak taraso tingginyo langik, dek mandanga singo lalok ka mandapekan. Bang Alek, dima talataknyo? Nah, itu. Bang Alek ka mambu dari apartemen lantai limo. Cek satu. Ya. Ha, gitu deh. Ya. Ha, tu nyo. Sia nan ka mambaleh pantun Mak Gawai, tambah bintang 100. Diagiah dulu. Pak Madi Sutan Mentari. Pak Madi masih di dalam, Pak Madi? Pak Madi Sutan Mentari, diagiah ka Arau Lamo. Bintang 200, 300, sudah tu. Yo, Arau Lamo. Pak Madi Sutan Mentari. Sudah tu, Bang Alek. Sia tu? Yasril Abi Fardan. Dak lantai limo le doh, tu. Papa angku tapi di lantai 24 kini mah, ragu Bang Alek dibuek anak jo kanakan papa angkunyo. Tajun Bang Alek buliah sanangnyo kanakan jo papa angku Sutan. Aduh, gitu. Ini kalau tajun di lantai limo tadi. Oh, kini batambah lantai, eh. Mati lu, liek, Pak. Cek. Satu. Halo. Tak bunyi, Pak. Terima kasih 100 bintang. Satu cek. Satu cek, satu. Oke. Mati jadi dak bunyi, Pak. 100 bintang dari Kuala Lumpur, Malaysia, Pak Made Sutan Mentari. Jan lupo sadiokan pas malam bagurau, samalam suntuak tu lamang tapai agak utama. Sudah dak pulang. Di bukik nan maambek pamadi, mungkin ka tampak pamandangan, ai, mungkin ka tampak dek pamandangan. Luko lamo alun lai cegak nan kanduang, tampek jatuah lah banampakan, ai, dek lah tampek jatuah lah banampakan. Singo lalok nan balati-ati lah nan kanduang, oh, ka barabuik sayang jo Bang Alek ko mah, oi lah ka barabuik sayang jo Bang Alek. Asa saba Pak Madi mananti nan kanduang, oi kami tunggu di Salimpek, oi. Oi lah kami tunggu Pak Madi di Salimpek. Anjing, Kak Sultan, kek. Mak Gawai ko, kok ciko agak agiahnyo. Mak Gawai, kok cando iko agak agiahnyo, Tania mambaokan ka Sinar Riau raso dak ka tingga, anakan Mak Sabarina Sakti. Mantap, Tania Cimpago. Iyo. Mantap. Onde Alek. Ka mati suri Bang Alek. Baru ka mati, nak mati suri di lantai 24 tu nah. Mati suri caro ka mano? Barang sae Kak Sultan ngah. Tangguanglah doso dek Kak Sultan dulu. Gara-gara kamanakan Kak Sultan mah. Mambu Alek dari lantai 24. Mati suri. Jadi katiko Bang Alek mati suri, salamean dek Singo Lalok. Lah, Bu, lah, lah. Ndak aman, ndak aman. Lah, ka mano? Kak Sultan ni itu model masa dari lagi lagu dak ada. Ni rapek lagu tadi. Iyo. Ni kicen balik di sini. Oi, nan ka pasa di pagi ari nan kanduang, nan ka pulang ari lah sanjo mah. Oi, nan ka pulang Pak Madi ari lah sanjo. Kasiah bajoa ko tak jadilah Pak Madi, simpan dek kanduang bangkalainyo, oi. Simpan dek kanduang dek bangkalainyo. Dadah Papa Ngku Sutan, Bang Alek. Tajun lai. Jan, Bang Alek, jan tajun. Papa. Hantu papa. Ah, minum, ya, Bang. Ya, aura ko ya. Bang Alek ko mangaji Kak Sutan, Bang. Galak kami dek Bang Alek, ah. Bari Pak Saye dua. Balo bapapa bangku yo lo, ah. Papa Ngku Sutan. Bang Alek tajun dek yo, beko lah. Kirim bintang 400 lu. Kirim bintang lo, Bang Alek. 400 kirim bintang. Bari cucu niniak dua, tolong dek dunsanak kasadoalahnyo pacian Bang Alek tu, ah. Tajun nyo ka dari lantai 24. Dek gara-gara anak Kak Sutan jo cucu Kak Sutan. Ah, tolong dek cucu niniak samparonokan. Oh, itu mako papa. Iyo, itu mako papangku. Ah, Tania kan bapapa ko. Si Aai bangku. Ah. Ah, jadi gara-gara anak Kak Sutan jo cucu Kak Sutan, Bang Alek tajun dari lantai 24, tolong dek cucu ini. Tolong cucu nini tu bicaro. Pokoknyo happy lo jaleh Bang Alek. Sanang ati, ya. Sanang ati Bang Alek, ah. Kama diputa lengkok baliang-baliang. Santa lu. Dunsanak kami dari Tungku Tigo Sajarangan, jan sampai ketinggalan bagurau samalam suntuak pado tanggal 31 bulan 12 2022. Sabab bintang tamu kito sabana segeh-segeh. Di antaronyo, Ayang Parakas, bintang klasik nan sadang naiak daun bana kini di Luak Nan Bunsu. Sabab kami dari Tungku Tigo Sajarangan alah pernah manaiakannyo di Sangka, gurau samalam suntuak. Oh, Mak Gawai, Mak Gawai informasikan ka anggota kito tu, kalau bisa mah kostum kito tu kostum marawa. Jadi perwakilan tigo luhak, kami beko nan dari Solok ko pakaian itam-itam. Beko yang dari Batu Sangka, Payokumbuah berpakaian merah kuning. Ya. Ya, Mak Gawai, tolong diinformasikan. Buliah nak segeh. Rancak penampilan. Aceh Kak Sutan tu Bang Alek kau lah, eh. Cubolah kau. Buek video, ya, kirim kamari. Ai, ai, tolong Bang Alek, ai. Bang Alek ka mambua. Dari lantai 24, gara-gara ai. Ka tajun. Tolong ai, komen ai. Komen ai, komen Bang Alek tu ai. Jan lai Bang Alek kirim bintang 400 lu yo. Tu kok ka tajun, tajun lah lai. Kak Sutan bapambayang jo Bang Alek kecek Uda Jali. Tiyo nah, manggaduah kami siaran sae, galak kami dek jadi eh. Antaro Bang Alek jo Singo Lalok, ma nan ka dahulu ka salimpek buya. Sia nan dahulu itu ditangkok pasaye. Kira mana si Sari? Nah. Riri Fitria, adikku. Salamaik malam, Pasar Minggu. Eh, ado Riri ka salimpek ko, tukang saluang mudo awak, ah. Lah 3 taun Riri, Riri alam, ah. Diagiah dulu ka cucu niniak Ratok Bainar. Cucu niniak tuka-tuka lah lagu sakali-sakali. Ku idak. Iyo, ku bangih son. Bainar ka Bainar sajo. Alah, ndak mati lah sabuik dah. Lah, salah. Bangih lah, semangat. Jadi, buat. Eh, serius nah. Ndak bangih ka sana dah. Iyo. Bang Uji Ramli, kalau di ambo pasayek lah bapasan lah mancapai ka utama. Uniku, baa kaba? Alhamdulillah, sehat-sehat, Riri. Alah maratok cucu niniak ka lagu iko dimintaknyo nakan. Kak Sutan, ndak usah komen lai, ndak usah komen, urang ka badendang. Iyo, Bang Alek. Urang gaduah sih. Eh, apo iko? Serius, Bapak Angku Sutan, pasan ka, serius, Bapak Angku Sutan, pasan ka Aai jo Tania, Bang Alek tunggu di pintu sarugo jo Wina. Jo Papa Angku Sutan, tangguanglah doso Bang Alek salamo iduik di Papa Angku Sutan. Cak japri se Bang Alek lai, manga Bang Alek siko komen. Kami ka badendang Bang Alek. Ah, beko berang cucu niniak ko. Uniku tolong naikkan lagu Adiak Rantau Pasaman spesial untuk seseorang, dunsanak ambo kasadonyo. Ya. Diagiah beko ka Rantau Pasaman spesial untuak Uda Singo Lalok. Walaupun indak ado bintang tamu kito dari Sangka, namun warna pakaiannyo bisa Mak Gawai atur, insya Allah, kan. Disarahkan ka Mak Gawai sadolah. Jadi beko nyo, kostum awak marawa. Oke, Riri Fitria. Andika ya. Alah babagi kasih sayang, sakik sanang, dek mah ditangguang sajo. Cucu niniak ai. Siang malam kanduang tabayang tayo, apo mailangkannyo nan kanduang ai, mailangkannyo Tuhan ai. Alah babagi kasih sayang, sakik sanang, dek mah ditangguang sajo. Cucu niniak, salamo ayah indak pulang, anak mai, imbau ayah juo, anak mai, imbau ayah juo, cucu niniak. Sampai hati ayah bajalan, indak mungkin nak babaliak lai. Cucu niniak, ayah nan usah nak tanyokan, ayah indak jo mandeh lai, ayah indak jo mandeh lai. Oi bagurau, pailah usuakan lagu iko dimintanyo, nan kanduang ai. Pailang-ilang ati rusuah dangalah dendang samalam ko cucu niniak ai, ndai lah samalam ko Tuan ai. Selamat malam, Uda Sahar Mantari. Aku beliau ko sering komen ko di video-video awak, diagiah dulu ka palayaran. Beliau bana samalam kini, Uda Saharman. Uda Harman, Saharman Tari, diagiah ka palayaran. Bintang terakhir dari Bang Alex sebagai kenang-kenangan untuk tingga, bagi-bagi sajolah saketek surang, jan bacakak. Terima kasih Bang Alex, 10 bintang, semoga Bang Alex masuk sarugo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tapi kalau mampu Bang Alex ni masuk sarugo. Pacak dipikia lalu, tambah bintang ka 400 lai. Tambah 400 lai. Ah. Masuk sarugo, pasti nah. Kalau tambah. Nyo rapai Bang Alex dek malaikat, Sutan ko yo. Palayaran Uda Sahar Mantari. Imalah lai, iyo. Tasabuik nagari Guguak Tinggi, kaduo nagari Padang Panjang, sinan talatak Simpang Tigo, Kasuo, ka Pariangan, Padang Panjang, arah ka Baruah, banyak basawah, tapi jalan masuak Pariangan, jo Biaro di sinan jalan nan tabantang, sinan nan banyak oto tagak, manunggu urang pai ka pakan. Dasa Harman ai. Sabanyak iko laki-laki, manga ka Uda ti den sayang. Kanduang lah jaleh ba nan punyo, jo nan punyo denai bakawan. Patuiknyo denai indak namuah, oi dek cinto ka dipangakan. Nyampang kok indak namuah lupo, tolonglah ganggam kasiah sayang. Lah tangguang denai ka mailak, denai lah rila diduokan ai. Onde, Uda Saarman Mantari ai. Tasabuik bana Simpang Ampek Damanoi. Dalam daerah Payokumbuah, tanamo pulo Simpang Tigo, arah ka Suok Batang Tabik, dakek Sitabuah Tanjuang Aro, di sinan urang ka badendang, ari nan sadang ujan rinai, makin lamo tambah labek, oi bataduah di rumpun aua, kanai titiak badan lah basah, kironyo ujan sampai patang ai. Iyo, lah nan kaduo. Dek Uda Saarman Mantari, dangakan pulo sakali lai ko Da. Bamulo rumah ka den buek, den bali tanah tapi labuah, rumah rancak potongan tibo, balantai ubin bakaramik, gaduang mewah batingkek pulo, oi lah sanang mato mamandang, tapi malang tibo di malai, tabali tanah ndak basurek, izin bangunan tak kalua, pitih abih rumah tak sudah, awak ka masuak diambek urang ai. Iyo, lah nan kaduo. Ah, tu nyo, Uda Saarman Mantari. Tarimo kasih di iyo, Da. Di ma Uda di Paninggahan, Da? Ambo acok ka Banda Gadang, Da. Tu acok ambo bamain situ di rumah Bang Charles, di rumah Mak Lepoh, di sabalahnyo di subarang, tu ka rumah Mak Itam, ah, tu di situ se ambo lah. Kek mudo-mudo. Kok lamo bana Bang Alek ka salimpek, mungkin ka putiah mato sajo Bang Alek agaknyo. Baa pandapek Cikgu, tolong dek Cikgu jo bicaro. Kok taun sampai taun 2025 iyo ndak tatunggu di kami doh. Cak jaleh-jaleh se. Agiah ka Ampek Koto, ciek tania Ampek Koto Uda Jali. Uda Jali. Ampek Koto. Mak, Freddy Langkok. Ku sayang-sayang apo? Tapi mancari komen ya, di nah. Pemulihan ekonomi salamo corona. Oh, tu pulang 2025 tu. Tu barangik kami manantian. Hai, tak lah. Nah, duduak Bang Jali elok-elok, ka Ampek Koto dibaokan. Iko lai indang Ampek Koto, Da Jali bana nan kaduo mah. Sabanta. Bendera Agam Mak Endah, bendera Luak 50 Mus Bintang, bendera Luak nan tuo Mak Sirambai, Mak Gawai bana, aman tu anak denai, gampang diatur. Ai, ko lo kalabiahan Mak Gawai ko. Semua ada solusinya. Ananda Odi Putra baru ka siang ari lu. Urang lah heboh jak sabulan nan lalu. Diagiah indak ampek koto, dajali bana demak samalam ko. Dajali bana nan kanduang samalam ko. Oi ko maraso indak lah ka iyo, nan bela janji dajali di karang juo. Nan bela janji dajali di karang juo. Oi lah tadanga indak jo tabuih, urang baralek dajali di Piaman. Urang baralek deka oi di Piaman. Ikan nan lai papeh tasangkuik, bamanduang duduak deda oi di tapian. Bamanduang duduak deda oi di tapian. Baindang-indang urang di balai, balimpuang urang dajali marak tabuih, balimpuang urang deda marak tabuih. Disangko papeh, oi nan lah kanai, oi apuang-apuang dajali mambao anyuik, oi apuang-apuang deda mambao anyuik. Mintaklah lagu, oi nan takana, oi nan nyo iko dakanduang dajali balagu. Jo lagu iko dajali kanduang lah balagu. Dek dajalikan ko indak-indak baa, oi danyuik pulo dek dajali, oi nan paralu. Oi danyuik pulo dek dajali nan paralu. Dian Andika, salamaik malam Andika. Ko pasan Mak Sabar nan Satia. Salam nakan Mak Sabar nan Sati, Tania Cimpago, bendera Agam. Ah, berarti you pakai baju merah. Ya. Halo Ami, selamat malam Ami di Singapura. Lai sehat-sehat Ami, salam-salam ka anak-anak sadoalahnyo dari Salimpek. Kama Ami ulang tahun. Tahun baru. Kok lai Ami, pai tahun baru, Ibu tunggu di Salimpek jo anak-anak. Jo Pak Paja bagai. Yo, diagiah dulu ni Riri, lagu Indak Ampek Koto dapek pujian langsuang dari nan punyo lagu. Sagan sae awak. Sapo ciek sanak dari Depok, Buyung Ci. Halo Buyung Ci. Buyung Ci, mana Buyung Ci? Tunggu lo, Kuda Putra Papeh Kusuik, Pak. Kok dipandang Tania yo sabana rancak? Ya. Yo, kamera kami, kamera muko. Putiah. Salah leh. Iya. Iya. Nah, cari kamera lakang batang ko. Entahlah sakali seh. Kalau acak-acak kami model itu. Ndak ka jadi leh. Ndak ka jadi leh. Kok dipandang Tania yo sabana rancak, suaronyo lamak, pandai badendang. Sanang ati mandangakan. Dicaliak lauik lai indak barombak, manga Bang Alek jo Singo Lalok ka takuik manyubarang. Indak ko ibo jo urang salimpek nan manantikan itulah. Ndak ado manenggang parasaan doh. Betapa sedihnyo kami kalau Bang Alek tu mati suri. Sadang baiyo jo Kak Sutan, kini baru Bang Alek sadang mancari lahan nan kosong di salimpek, banyak siko. Mancari bana. Depoknyo di ma tu dah? Kecek Riri. Ya. Bu Ema Sarilema, salamaik malam, Bu Ema. Depok Cimahi, selamat malam. Ado lahan kosong tu, tingga dek nakan sulinyo Singo Lalok yo. Banyak. Bu Yel, Kak Ai ke mana? Andika, Kak Ai kan mau jadi anak daro. Jadi, Kak Ai off dulu untuk sementara, diagiah dulu lagu Andika. Simpang lah ampek suko. Bokong ngorok lo, kada-kada nah. Simpang lah ampek suko mananti, Padang Tujuah Danan jo Lapih Naga. Di sinan dulu Riri bajanji, oi jo Singo Lalok nan takaba. Di sinan dulu Riri bajanji, jo da Singo Lalok yo nan takaba. Simpang lah tigo bakabun laweh, indak lah pueh mato mamandang, hati nan harok yo harok cameh, cameh Singo Lalok manyuntiang urang. Hati nan harok yo harok cameh, cameh Singo Lalok manyuntiang urang. Ai, cek cucu niniak, eh. Kama bainang tadi berang anak, eh, cucu niniak, ah. Nyo tibo kamari ado Ison, ado Lesmana, ado Imin, gai. Atu berang, eh, tu Faisal, eh. Nyo di salimpek ko kah? Tek bainang sampiang bainang. Ndak ya? Iyo lah. Bangih Lesmana nah. Bialah manyubarang ka Banjarmasin daripado ka salimpek, udah Putra Papek Kusuik, taibo ati Bang Alek, Aai jo Tania. Baa kok taibo lo alun jaleh, alun jaleh biduak ka karam lah. Abang Alek lah citu nah. Saitu cinta Bang Alek nyo. Abih lah putuih sa lai. Simpang lah tigo bakabun laweh, indak lah pueh mato mamandang, ati den arok lah arok cameh, cameh Bang Alek kok manyubarang. Ati nan arok lah arok cameh, cameh Bang Alek lah manyubarang. Lai, Mak Santi masih di dalam, Mak Gawai. Itulah bapasan Tania Cimpago, utusan dari Agam, babaju Agam bana malam minggu. Oi, nan bagurau saluang jo dendang, Riri Fitria nan mamintaknyo. Oi, nan dek ulah pandang mamandang, baralek gadang akhir taun ko. Oi, nan dek ulah pandang mamandang, baralek gadang tukang saluang ko. Tabuah ami-ami, abilalang lah kupu-kupu. Kok iyo kajo kami nan kanduang kami tunggu. Tapuak lah ami-ami, abilalang ramo-ramo. Kok iyo nak jo kami jan ditunggu lamo-lamo. Tapuak ami-ami, abilalang kupu-kupu. Kok iyo ka bajadi capek-capek bali kulambu. Janiah aia-Nyo batang Pasaman, tapian mandi rang mudo-mudo, udah kok lapeh dari dari tangan, kama dicari ka panggantinyo. Uda kok lapeh dari tangan, kama dicari ka panggantinyo. Oi nan bagurau ka ratuang Pasaman, bialah kami mandendangkannyo. Bangalek kok lapeh dari tangan, saoto puso dak ka gantinyo. Bangalek kok lapeh dari tangan, saoto puso kok manggantinyo. Assalamualaikum, Ron. Ai, ada, ada ibu kalua santa. Tarilah, tarilah. Kama baliak, baliak. Hah? Buru babi. Babi baburu. Oi, tasabuik baburu babi, tuo mudo banyak nan suko. Oi, tasabuik baburu babi, tuo mudo banyak nan suko. Sampai lapeh dah babi lah lai, lupak di karang sato mandilo. Sampai lapeh dah babi lah lai, lupak di karang sato mandilo. Asa dapek lupak maeso, dak paralu jo punyo kawan. Di Payokumbuah lupak basoso, di Salimpek tibo kajaran. Di Payokumbuah lupak basoso, di Salimpek tibo kajaran. Oi, bakandak dak kandakkan lagu, bialah kami dah samalam ko. Uda singo lalok takaba, urang lah paburu. Antok bapamenan ciek sajo, kanduang takaba urang paburu. Antok bapamenan ciek sajo. Anti nan karek-karek karak, kanai aianyo lunak juo. Bakajalai ka bangkai indak, itu parangai singo lalok nako. Bakajalai ka bangkai indak, itu parangai singo lalok ko. Ka lagu iko dah nan takana, bialah kami mandendangkannyo. Samuik lah payah dah dek bakaja, nan dapek dagiang dek lupak juo. Samuik lah payah dek bakaja, nan dapek dagiang dek lupak juo. Dek arok jo Bang Alek ka manyubarang, jan sampai lupo jo pasan kami dari Palantah Gurau, Kalimantan Timur, sanak. Ah, lagu ilau tadi, Bang. Uda Putra Papeh Kusuik, Bang. Uda Singo Lalok, batua bana adiak den Riri Fitria, sabanta lai Uda batanam bawang lai di Salimpek. Jan lupo singgah juo ka pondok Uda di Salimpek, deh. Iyolah. Tu baralek si cikgu taruih, ya? Iya. Gila, gila. Apo? Iya. Uda Putra Papeh Kusuik komen liak alah Uda tadi tu. Diagiah dulu. Jaringan error. Ya, jaringan error dah. Ratok Bonjo. Pak Saye di Ujuang Pantun. Pak Saye lai di Payakumbuah kan lai tibo malam minggu. Buya Basari Lema, selamat malam. Dari Bonjong ka Maui. Ai. Dari Bonjong Lubuak Sikapiang babateh tangan, taronyo baserak urang tangah balai ko nan kanduang. Tangah malam ko, Pak. Ai. Tangah malam tibo tabariang, tabayang laku parangainyo, dek mujuak mato malalokkan ko nan kanduang. Lah sairiang saluang jo dendang, bialah kami nak balagu. Buak-buak balaki ambang, biduak ketek manumpang lalu dah. Di siko ati mangko cameh raso barubah kasiah sayang. Lah batahun ayam den lapeh, kini mau disangka urang. Oi, dicakau indaknyo dapek, mungkin ka baliak ka isuaknyo. Pak Saye takaba rang pamikek, manga babalang sikua sajo, Pak. Pado janji ka urang ungkai, mabuak di dalam kiro-kiro. Oi, di rimbo jarek takanai, disangka buruang lapeh pulo, Pak. Pak Effendi lai ka tibo. Pak Effendi, kan lai ka tibo nyo Mak Kabe. Nan balagu ka pai. Ai. Oi, balagu parintah rusuah dangan dendang samalam ko, Pak Saye bana mangandak ka lanang kanduang ai. Nan lah patuik ati dek rusuah, dalam tangan kawan mambao, ati jo alah parintahnyo. Bagurau-gurau lah kito dangan lah dendang malam kini. Bara ka lamo macam iko nan diagah tak manjadi. Ah, sabanta, Kak Bonjo. Alah bulek aia ka pambuluah, alah bulek kato ka mupakaik. Tania Pak Saf yang manaiakkan, kalau Ayang Prakas tantu Mak Gawai pulo nan manaiakkan. Suai. Aman tu ya, tetap datang ka Salimpek. Ditunggu bana Pak Effendi, Datuak Rajo Sati jo rombongan dari Sungai Lasi, Sungai Jambu, Bukik Bais Bersatu. Jo rombongan Pak Weri dari Jakarta. Diputa lengkok baliang-baliang. Kok panjang ka lagu iko, Pak, sayo ka taniayo malam kini. Oi lama le, oi lama layang, layang nan nanai. Uda Putra Papai Kusuik, Titian Danau tu jo Rogen deh malam Minggu agoannyo. Yo Da. Kang gandang kami lalok Da. Akal lah. Lok bakaruh. Ado kami kang gandang deh. Malam Minggu se yo Da, pakai Rogen. Titian Danau Cinto. Buka lagu Uda Putra Papai Kusuik. Diagiah dulu ka Siria Langkok, Mak Sa Barek Santi, Junjuang Pantun, baitu gurau samalam ko. Duduaklah kanduang elok-elok, balek yo lah lalok atau lah mamulo. Bajanji raso tak mungkin, nan bajanji dibuek juo, nan bek lah janji dikarang juo. Bamulo cinto dijalin, dak ka bapisah lah salamonyo, dak ka bapisah salamonyo. Onde lah nan kanduang ai, di ma lah ko bamain, bamulo kasiah lah ka den jalin, dak ka bapisah salamonyo. Pado buruang elok lah bangau, lai badagiang lah di badannyo, pado manangguang lah ati risau, rancak dicari panggantinyo. Onde lah Mak Sati den amak, tolonglah banakan, pado manangguang lah ati risau, aliah ka nan lain pamandangnyo. Mandaki ka Sungai Pua, den cari jalan ka naiak, amak nagi duduaklah di sangkak, buruang den lapeh tak babaliak. Onde lah Mak Sati den, tolonglah ko rayuakan, lah manangih duduaklah di sangkak, buruang den lapeh tak babaliak. Rancak rananyo buku Tanjuang, tampalak dari Kubang Putiah, babelok jalan ka Piladang. Pasan denai ka nan kanduang, usah diajak makan siriah, carai jo sapakota gamang. Tolonglah sampaikan, onde lah sampaikan, nan kanduang di ma jo kini, olah lai di ma bamain. Lah masak padi rang Candua, disabik anak Koto Baru, hari nan sadang tangah hari. Sajak bacarai jo nan kanduang, taragak jo galu-galu, jo apiang sajo dilabiahi. Tolonglah sampaikan, onde lah sampaikan, nan kanduang di ma jo kini, olah lai di ma bamain. Denai baniaik sampai balun, tagigik lidah mangatokan, tagigik lidah mangatokan, taisak den dalam galumun, jatuah ka banta. Onde lah nan kanduang ai, tolonglah ko rayuakan, nan kanduang di ma lah nyo kini, olah lai kini bamain. Usah Mak Sati ati ragu, alai baniaik ka nan iko, kok ndak jadi lah jo nan baru, sayang ka kami lah kana juo. Oi labuak emak den, Mak, di ma lah nyo kini, nyampang dapek kasiah nan baru, sayang jo kami kana juo. Ari Jumaik ka Padang Panjang, raminyo pukua 2, raminyo sampai pukua 2, lah batamu ayam nan ilang, kukuah baraso di talingo, kukuah baraso di talingo. Onde lah nan kanduang ai, tolonglah ko rayuakan, nan kanduang di ma lah nyo kini, olah lai kini lah bamain. Jadi baa Bang Lego lah jadi tajun. Alah, alah Da Singo Lalok, didanga kaba sudah iko lu. Kalau ndak ado komen, berarti laut. Papanjang, Yel, salam kompak taragak pihak sadonyo urang Pagurau di udaro, Uda Tigo Sapatiak. Ha, Ma Endah, salamaik malam, Ma Endah. Perwakilan Agam, ya. Endah, ya. Jan lupo manyinggahan Pak Dosen, nyo ka bapupuik gadang di siko. Cari bini. Kama diputa lengkok baliang baju. Iyo, biro jodoh pitanya indak doh, jan sok lu lai. Rang Sariak, diagiah dulu ka Rang Sariak. Cak karu deh. Kok ado tapijak dek kami. Kami ni lebih murah lah. Urang Sariak, urang Sungai Pua, nan batagak batu palano lah. Urang Sariak, urang Sariak, urang Sariak, urang Sariak ai. Apabila piak banta dijua, nan bagadang ati juo lah. Urang Sariak, urang Sariak, urang Sariak, urang Sariak ai. Anak kanduang tolonglah danga, usah anak bagadang ati. Urang Sariak, urang Sariak oi, urang Sariak, urang Sariak oi. Oi, baguru kapalang aja, nan babungo kambang tajadi. Urang Sariak, urang Sariak oi, urang Sariak, urang Sariak oi. Anak kanduang si Birang, tulang buah hati, lingko bakurang. Urang Sariak, urang Sariak oi, urang Sariak, urang Sariak oi. Yang pangisuah anak ko gadang, pandai-pandai mambaok uang. Urang Sariak, urang Sariak oi, urang Sariak, urang Sariak oi. Oi, manangih tasadu-sadu dek karano pisang sakuduang. Urang Sariak, urang Sariak oi, urang Sariak, urang Sariak oi. Sajak ketek didukuang ibu, nan lah gadang carikan untuang. Urang Sariak, urang Sariak oi, urang Sariak, urang Sariak oi. Bia tangih indak bapucuak, usah anak baraja manjo. Urang Sariak, urang Sariak oi, urang Sariak, urang Sariak oi. Nan kok gadang anak den misuak, usah untuang bak mandeh pulo. Urang Sariak, urang Sariak oi, urang Sariak, urang Sariak oi. Buah hati pamenan mato, anak kanduang lakeh lah gadang. Urang Sariak, urang Sariak oi, urang Sariak, urang Sariak oi. Usah untuang bak mandeh pulo, tubuih mandeh manangguang surang. Urang Sariak, urang Sariak oi, urang Sariak, urang Sariak oi. Boleh. Di bawah. Ah, sabanta. Sip Tania Cimpago, dak salah Mak Sati mamiliah doh Cikgu Malai. Rasonyo Tania jadi bintang Tungku Tigo Sajarahan. Weh, kalau nan tigo mainnya mah? Iyalah. Kalah awak dah nak. Baiklah. Ya, kami rilan salah. Baiklah. Makasih Mak Sati. Ya, ka baguru lai ka lapiak luak nan tigo. Oh, iyo. Cak. Ya. Di ma lokasinyo sanak? Di tampek nan biaso. Mantap. Mantap, Cikgu Emma ko ah. Tania, artis Mak Sati. Salam Mak Endah jo Eli Pateli. Oh, iyo bararap lo, uni Eli Pateli ko dinaiakan kamari. Selamat malam, Betaria Sonet. Oh, Betaria Sonata kiro eh. Ni Eli ko. Cek Magawai. Cek Magawai. Mak Endah tetap hadir di jam nan biaso. Ada Bang Alek. Ah, masih hidup Bang Alek? Hidup lagi. Mana? Ini mati suri. Lagu Bang Alek lai Tania. Bang Alek komen sih liek, tapi apo tadi sinyal error mah. Pangaruah corona. Kak Sutan mano? Kak Sutan papa pingitan deh. Den Pak Pendi dari tadi kecek. Papangku tu alo bapingik kini rumah. Dak ka kamari-kamari dah. Tadi lo pado si Aai lai. Aai soboh jo kami ni. Dak buliah kalua. Dak buliah kalua. Kalua rumah. Dia agiah dah, dah santau lah mak gue nah. Apa? Biu, biu, mana, mana, mana? Biu nunggu lantai. Ah, iya, iya, betul. Gini. Oi, bio-bio manggurua rantai, ondeh lah tuan ai manggurua rantai. Rantai mangguruang, ondeh lah tuan ai si daun sarai, ondeh lah tuan ai si daun sarai. Oi, sio-sio mambao sansai, ondeh lah tuan ai mambao sansai. Sansai mambao, ondeh lah tuan ai badan den ilang, ondeh lah tuan den badan den ilang. Ah, pasan Pak Saye ko ah. Alga jan sampai laruik malam bana bagurau, jago kesehatan, ari indak barapo ari lai doh. Iyo, Pak Saye, terima kasih, Pak Saye. Pak Alek sadang manunggu video call dari Aai dulu, udah sikolah lo, ndak kamari badokan sae. Tadi Tania se lai, kini lah Aai iyo juo. Waalaikumsalam, Uni Eli. Selamat bergabung, Ni Eli. Kita tunggu pula kehadiran Ni Eli di Lapiak Gurau Saluang Endang Cimpago Talang untuk bulan berikutnyo. Herman, oto kamu yang mati pajaknyo, men. Oh, ado, udah, men. Udah. Oto mati pajak. Sabalun jando kuning malengkung, masih ada kesempatan baalek, ya. Keputusan tajun dari Aai bana. Tolong, Ai, Ai, salamaik baalek. Salamaik baalek malam kini, jan sampai tajun. Rugi lo awak dah. Kok tajun baalek, kok rancak jaleh baalek. Jadi beko keputusan no, itu bisa kami mewakili nah. Baalek ndak buliah tajun doh. Mana kami sabaleh kapalo ah. Iyo, iyo. Iyo. Kama lai? Ndak ado lagu lai, tutuik lai ko. Oto mati pajak. Amuah udah galak, awak sanang pulo. Oto mati pajak, wai di kandang bagaluangnyo. Oto mati pajak, bea oto basuruakan. Kama-kama ilak inyo nampak di jalanan. Oto mati pajak, dek udah baosong juo. Kama-kama ilak, kama bajalan tampak juo. Amuah inyo galak, oi ati ambo sanang. Lamun mati pajak, kalau sabuah oto di kandang. Pianaknyo berang, goyang bojujai juo. Takuik kanai tilang, tapaso manuruik sajo. Kalau mati pajak baa oto batanggai, kama-kama ilang awak nampak tiok hari. Denai ilang aka, kama ka denai kadukan. Kini den manyasa, bia pajak den iduikkan. Kalau pajak mati, sadonyo manggalakkan, tak kama ka pai nan tibo ditangguangkan. Oi lagu Bang Alek nyo tolong didendangan, ka mati pajak balek bana samalam ko. Bialah nyo pajak awak tolong maiduikkan, padonyo Bang Alek ka tajun pulo samalam ko. Oto mati pajak, baa batanggai, kama-kama ilang Bang Alek maracun ati. Oi yo nan bakandang tigo bulan cinto tajalin, oi bulan kaampek tania mamintak carai. Onde lah karaso, karaso indak ka mungkin, oi jo singo lalok kasiah kami tabangkalai. Agiah lagu Bang Alek, kaba dari rantau gilo gadget, bintangnyo 500. Santa lai. Tasabuik anak namo Bang Alek, si taruih dak buliah bawa namo Uda Singo Lalok doh. Kini awak barasio. Jan sampai tahu Uda Singo Lalok. Jan. Jan. Lah. Cukuik Bang Alek sajo di ujuang pantun, dak buliah ado namo Uda Singo Lalok. Samantaro Uda Singo Lalok lai ndak tadanga. Diagiah dulu. Yo, karano baliau lai sadang lalok, sadang lalok lamo bana Uda Singo Lalok ko kini, diagiah dulu lagu Bang Alek. Cucu niniak, Tek Bainar tu lai di siko jo, pianak e berang. Ndak, cek bala lah pulang se Tek Bainar tadi je. Halo, lai. Halo, kenal lah. Oh, iyo. Lesmana bedo. Ikuik kami. Ison. Mumin nak. Kaba dari rantau, cikgu ndak buliah sato doh. Nah, ndak bahan. Takana Bang Alek barangkek, ka rantau urang ka tanah jauah. Denai lapeh sabana barek, tapi baalah mangatokannyo. Denai lapeh sabana barek, tapi baalah mangatokannyo. Tunggu kaba dari rantau, kaba nan indak kunjuang tibo. Sabana arok den manantikan, apo kini Bang Alek lupo. Sabana arok den manantikan, apo kini Bang Alek lupo. Onde Bang Alek tolong tenggangkan janji nan alah dipabuek, di ranah Minang den nantikan, antaro Marapi jo Singgalang. Di ranah Minang den nantikan, antaro Marapi jo Singgalang. Walau Bang Alek di rantau urang, tiok datiak indak den lupo. Acok denai bamanuang surang, jatuah badarai aia mato. Acok denai bamanuang surang, jatuah badarai aia mato. Onde Bang Alek tolong tenggangkan janji nan alah dipabuek. Pamandian kami nan den nantikan, antaro Marapi jo Singgalang. Kanami nan den nantikan, antaro Marapi jo Singgalang. Walau Banggalek di rantau urang, tiok datiak indak den lupo. Acok denai bamanuang surang, jatuah badarai aia mato. Acok denai bamanuang surang, jatuah badarai aia mato. Gilo, gadget. Bujang Marantau Nelly. Bu. Lah acok awak duduak bamanuang, mangana untuang di dunia nangko, mangana untuang di dunia nangko. Sajak Android lah masuak kampuang, lah samo candu tuo jo mudo, lah samo candu tuo jo mudo. Lah eboh urang dek dunia maya, banyak bacarai barumah tanggo, banyak bacarai barumah tanggo. Oi, dari Facebook taruih ka WA, bisa batamu jo Banggalek ko, bisa batamu jo Banggalek ko. Oi, nan bagurau samalam kini, lah kanai pirek urang salimpek, lah kanai pirek urang salimpek. Bamulo cikgu ka kanai ati dek foto profilnyo, yo anak ketek, foto profilnyo dek anak ketek. Oi, nan bagurau saluang jo dendang, bagurau lamak di tangah malam, bagurau lamak di tangah malam. Cikgu manyangko Banggalek bujang, kiro Banggalek lah bujang ayam, kiro Banggalek lah bujang ayam. Lagu Alah-alah Lah Babingkai, baa iramanyo, nak denai lah lupo Mak Gawai yo, sudah ko dibaoan. Bu Yel, Singo Lalok ko lai ndak ati, lai namo ati kareh paruik badampuang pulo lah. Iyo tu. Dek tak, sagan barabuik jo alun sampai lagu Banggalek lai ndak tibo bintang. Sampai lo, gilo gadget ni kecek lo cikgu kanai ati. Foto profil se, anak ketek umua 6 bulan. Cek cikgu yo bujang, yo bujang ayam. Sabana canggih dunia maya ko, bamacam kawan bisa dicari, bamacam kawan bisa dicari. Sajak batamu jo Banggalek ko, kok HP kini alah bakunci, kok HP kini alah bakunci. Ilang jo apo, oi, ka den ganti, tinggi jo apo, oi, ka dijuluak, tinggi jo apo, oi, ka dijuluak. Sajak nyo HP kini bakunci, oi, nan manelpon manyuruak-nyuruak, oi, nan manelpon manyuruah-nyuruah. Atuah, lah sampai ka gunjainyo. Diagiah dulu Bujang Marantau. Nelly bana di ujuang pantun. Profil anak ketek du dek penyayang kanak-kanak, pacik ko beti lah jaleh lah, di situ. Kenapa profil Bang Alek ko anak ketek di WA? Karano lai panyayang ka anak ketek, ndak baa tu doh. Suai bana jo Tania tu mah. Marantau, oh, bujang marantau. Oh, di kampuang Paguno Balun. Oh, bintang banyak, bulan lah tarang, ngantuak dek ari, kok kalam juo usah diaro, bujang ka pulang, bujang marantau, jo ati babaliak. Bujang marantau. Oi, ndak mungkin ka pulang lai. Oi, nan lah gugua, gugua di tangkai, ribuik mangguncang, oi, batang bungo, oi, nan di rantau, bujang marasai di kampuang janji, lah mukiah pulo. Babaliak lah jangoi, oh, bujang di rantau. Oi, layang-layang dek ma, oi, Cimpago Talang, bagawai bana dek ma tukang anjuangnyo. Kini manatap-manatap di Kota Palu. Oi, nan magawai, magawai tadorong sayang. Bialah tukang dendang ko lah bana punyo. Dek magawai gurau, dek gurau nan paralu. Tasabuik alang-alang Cimpago Talang, magawai bana dek ma tukang anjuangnyo. Kini manatap magawai di Kota Palu. Kalau lah ati dek ma tadorong sayang, tak diagai dek ma urang nan punyo. Dek kito sampai magawai, oi, nan paralu. Rancak randahnyo dek ma alah nan panjang, di tangah-tangah dek ma tabantang danau. Salimpek bana dek ma namo nagari. Asa lai lansuang dek ma kasiah jo sayang, kok jauah bana dek ma di rantau kini. Lamo jo lambek magawai dinanti juo. Oi, tak Oi, dek manggawai, manggawai pacik kupalang. Di malo kami manggawai indak ka sanang. Lah ampia masuak dek malam taun katigo. Namun layang-layang ondeh samakin tanang. Bacarai kasiah, bacarai lah sayang, nan kanduang lah bacarai kasiah jo tukang dendang. Bacarai kasiah, bacarai sayang, lah yo sayang lah bacarai kasiah jo tukang dendang. Ondeh Pak Admin duduak ka muko, ondeh Pak matikan malah siaran kini. Batanang-tanang lah samalam ko lah, lalai bagurau kito ondeh sudahi. Lah bacarai kasiah, bacarai sayang, dek Mak lah bacarai kasiah jo tukang dendang. Lah bacarai kasiah, bacarai lah sayang, dek Mak lah bacarai kasiah jo tukang dendang.